Gara-gara punyo wong tuo cak itu, dak seberapo nian punyo wong tuo cak itu. Ngapo ya aku di sini? Aduh, bro. Hai, dangdutan dewean ini. Ngapo? Dewean. Penonton. Oi! Di sini ado lanang yang belagak dak? Ado. Ado, ado. Boleh lah nemeni aku. Delvin dah belagak. Sekarang ni. Nak nemeni. Boleh lah kakak itu ya. Jadi lah agak manis juga. Untuk nanti ke sejam bae jadi lah. Ai dah. Ai dah, kau kurang ajar. Cak mano? Selingkuh dak pacak. Cak mano, eh? Pacar kan selingkuh. Nyesel aku punyo wong tuo cak itu. Jungkal ke tu lah dio di. No, kau. Nah. Alfonso tadi bukan? Bukan kau ni. Kau ni siapo ni? Ai, kawan aku dulu SMP. Kembang. Putri Kembang. Tai ayam. Pantes lah rai kau mirip. Ngape kau, dari mano kau? Aku ni belari dari rumah. Aku nak tedok mano malam ini? Kau ngape tengah hutan ini? Di hotel, di hotel. Oi, ini di zaman apo? Mano ado hotel? Kau ngape di sini? Kau rewangi aku ye. Aku ni belari dari rumah. Ngapo belari? Gara-gara aku tu dak senang punyo wong tuo yang cak itu. Wong tuo kau yang lamo tu lah, eh? Kiro wong tuo baru. Cak mano? Ngapo kau nak minta duit apo? Iyo, aku nak minta duit. Boleh dak? Cari yo cowok yang beduit makonyo. Jangan minta di wong tuo. Hah? Ado. Ado cowok? Enggak dak? Wong gilo tengah hutan. Kagek, tunggulah, ado lagi lewat, eh. Ni yang ngape aku ni nak tedok mano malam ini? Tedok rumah aku dak? Dah. Cak mano kito cari cowok be yuk? Stres aku katek cowok tengah hutan ini. Halo. Ado monyet galo. Halo, Tan. Oi. Biaso kalu ado cewek ni dak. Mainan cowok nian memang. Asik. Yang mano? Digoyang, goyang, goyang, goyang. Oh, sos gek kau gegetnyo. Hei, neket, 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 dak level ya. Hai. Hello. Oi, Jerry. Bukan Jerry. Siapo? Wawan. Ismail. Ismail Sungkar. Bukan. Siapo? Is Senyum. Muka kau cetek. Smile, smile, senyum smile, bukan Ismail. Kito pemuda kampung, kami kenal ke? Kami pemuda kampung di sini. Bagus. Aku bukan pemuda kampung. Pemuda apo? Aku pemuda kota yang datang ke kampung ingin mencari calon istri. Penonton! Oi! Katek yang bagus kan tadi sana. Tidak ada yang bagus baju. Tenang, aku ada nak pangeran. Kamu jangan cak itu, jingok isinyo lah. Isi. Ya, penonton. Ya. Yai, bagus, Yai. Isi hatinyo maksudnyo. Jangan menilai sesuatu dari luarnya. Hei, gadis desa. Aku lah wong kota. Hai, ibu rumah tangga. Jangan diomongin. Ya, ini kan acting. Aku memilih Kau ni, aku baru nak deketi kakak itu, kalau ngomong ibu rumah tangga, eh, dah. Dia juga tahu, woi, banyak koran sudah. Ya. Silakan godalah dulu, Cek. Yang mano, Cek? Aku be. Anda. Agak elat ini. Bukan mainan kita lagi. Kau be, Tarisa. Aduh, ya Allah. Kau tahu dak, Dek? Apolah bedanya? Tiang LMT. Bukan. Ngapo beton? Bukan. Bedanyo kau samo cabe. Wow. Kan. Apo bedanyo aku samo cabe? Kalu cabe, ku cengkem, ku timbang. Kalu aku? Kalu kau, ku cengkem. Buang. Dibawa ke pelaminan. Ye dak, eh? Bener dak? Bukan. Apo dio? Ku cengkem. Ku timbang. Itu tetep ku timbang. Aku dak nyangko. Ruponyo kau bukan cuma buruk rupa. Iyo. Ternyata buruk hati. Heeh. Buruk pikiran. Ya, ternyata kau benar. Buruk kalau dia. Hai Harry Potter. Wow. Kacamatamu seperti ekar bulat. Biaso. Aku nak ngoda yang ini, Cek. Ayo, jelas, jelas. Aku lah tahu ini, Nia Cisiakis ini. Ye? Kis. Penonton, jangan terkejut. I have died every day waiting for you. Kau ini serem jugo kau ni belagak. Nyikso. Apakah engkau mau? Aku. Dia mau. Anda serem nian kau. Mak mano tadi? Kelot kau tu. Lah, Yai. Oi, pote ini keno gendom. Bukan kelot. Kau ngapo pote keno gendom? Nak buat pempek apo? Nah, kito kan Palembang. Oh, Palembang. Kan terkenal dengan pempek, Cek. Dedi. Selunjas. Mereka berdua tidak cocok untukmu. Kenapa? Karena Apakah karena sewet ini? Bukan. Kenapa? Karena kamu. Ah, kali ngomong lamo nian kau ni. Buku maghrib ini. Sudah terlalu banyak menyakiti hati wanita. Tidak. Kemarin aku mencintai Erwin. Sekarang ingin mencintai Tarisa. Hei, aku diapai? Kau. Kau tadi ngomong. Dia mele aku nia. Kau ni, aku ini nih. Aku. Tapi jelek bela. Iya, aku jadi bela. Tidak. Kau ngodai ini lah, mana aku ngodai. Ya, kau lah parak aja lah yang tua, kayak muda bae. Astaga. Aku tidak jadi mencintaimu. Ya sudah, aku bae. Pulang ke Gandus. Sudah, aku tidak level dengan kamu. Jangan ngomong nama Gandus, Gandus lah bagus. Belum, kemarin saya ke sana masih ada lubang jalannya. Jalannya mau dikeramik. Waduh. Jika ini apa monumen apa? Lah kau maju Gandus tuh. Adek. Adek tahu dak? Kakek ngapa, Kak? Hah? Kakek tuh. Kau ni belum pernah kena sembur kau ni caknyo. Kenapa, Yai? Aku nak ngerayu dah di luar dalam. Apakah engkau berasal dari kampung sebelah? Bukan, depannya tapi. Depan. Depan kampung sebelah. Agak belakang dikit. Apakah kau sudah ada calon suami? Belum. Tapi ternyata engkau bohong. Anakmu ternyata sudah tiga sebenarnya. Jadi cuma saya aja yang pura-pura agak tahu apa enggak tahu. Apakah engkau mau menjadi pacarku? Tidak. Kamu buntu. Aku mau mencari pangeran, bukan yang kayak kalian. Tepat sekali. Hah? Kodok ya? Bukan. Aku tuh galak dengan Tino, ngapa kau yang baik bunga aku? Karena kau ada perasaan dengan aku. Adek. Njuk siapa? Njuk aku apa njuk dia? Njuk kau. Aku galo kamu ni, ni yang mano? Ya wong tu tahu yang mano ini. Yang mano yang second yang hitam? Apa? Dia bukan second. Ting ting. Adek. Iya, Kakak. Adek tahu dak bedanyo bandara samo adek? Iya. Apa? Kalau bandara tempat pesawat mendarat. Kalau adek? Adek tempat hati aku mendarat. Dak lucu. Kau nak ngoda cewek? Menuju aku penonton. Oi. Amplas dulu jerawat kau. Toko bangunan beli tiga lembar, amplas yang jidat, pipi kanan, pipi kiri. Selesai, pasti dia langsung. Yang kasar apa yang halus? Hah? Amplasnya yang kasar apa yang halus? Sesuai jerawat kau, kalau tumbuh yang agak besar, yang kasar, ya dak? Tapi yang halus. Amen kelewatan, di aspal itulah. Aku tidak suka cewek ini. Kita tinggalkan. Kau Iya, pergi sana. Aku tidak mau seperti kalian ini yang buntu. Lah, sudah nunjuk tu cak wong tahiyat. Iya, atahiyatul gek kan. Tapi aku bisa bergoyang. Tidak, tidak. Begini. Masih tidak. Saya tidak mau orang buntu. Coba tunjukkan. Aku ada uang 2.000. Buat bayar parkir kurang 1.000. 3.000. 3.000. Oh, berarti aku minjem. Iya, kalau diparkir 3.000. Sudah, ini hutan belantara. Padahal bukan. Kita tinggal ke, mudah-mudahan iya, kau di jauh sana. Bukan levelan saya kalian. Mudah-mudahan ada culik. Culik. Penny. Culik. Mudah-mudahan kau dibegal. Sudah, sombong sekali cewek ini. Nia, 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 ada begal nian. Nah, kalau ada begal lagi kau. Nia, mana lagi? Ada begal. Senjata. Dak katek kau ni di kolai. Nia, ada begal nian, kita cuma dulu di sini. Oi, sudahlah. Kau percaya dengan lanang-lanang rai macam itu? Tapi kan dia kan dulu dari sini, kau tahu area ini. Tengok berai dia ke. Kau pegang dia. Awas salah pegang. Mau kita apa kali ini? Hah? Kau ni. Nah, takut. Kau ni anak siapa? Anak ketiga, eh? Kaget dulu. Penonton. Oi. Bani dapat Tarzan. Hoi. Kau ngapo di sini? Apa-apaan sih ini? Kaget lo, aku cekel dulu. Iya, pegang dulu. Ngapo kau sini, ha? Ngapo kakak ni siruran? Ah, terserah aku sini. Gatel, Cek, gatel. Gatel. Panjang kok rambut kau tu. Serahkan barang yang ada di dirimu. Eh, salah. Yang ada pegang. Nian. Iyo. Nian, eh? Heeh. Kaget kau terkejut. Oh. Kau be megang, dak mak ada bini aku. Oh, bini kau. Yo, kau pegang. Aduh, kesempatan. Kau ngapo ke sini, ha? Aku di sini, nak ngapo kamu ni? Memangnyo. Tatap mataku. Takut aku tanyo. Tatap mataku. Aku ni lagi belajar rumah, ngapo kamu ni? Dak katek apo-apo aku. Serahke harto kau. Kalau dak, yang lain bae galak dak, Kak? Kutuja kau malam ni lah. Dak, yang lain bae. Galak kutuja kau. Tolong cabuti, Kak, yang ini. Ini, aku ni main tangannya, tolong cabuti. Kau, eh? Cepet. Pengen Cepet lagi. Kak, ada yang lain. Hah? Ada yang lain. Jangan, tumpul itu. Inilah, dak, maksud belum diasah. Belum diasah. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Baik, baik, baik. Sehat? Sini be, sini be, sini be. Awas. Jangan, dia bujang, gatalan. Iya. Sini, nah sini kau sini. Lagi itu juga nyedot idungnya. Kau tu situ ni, pegangnyo kau tu, kan ni. Sini, Pak. Kau pegang. Sini, pacak lah. Pangeran, siapa dulu, Pangeran? Kau pegang. Lagi ngapo kamu duo? Biaso ngopi. Serius aku. Nanyo pulo. Kamu, pecak-pecaknyo kamu ni nak berbuat kejahatan, eh? Ngapo? Ndak, Om, aku ni tadi numpang lewat dan tejingok. Kau dak usah melawan-melawan, eh. Ini ni nak kami culik. Kau dak usah sok-sok premanan, sok melawanan, eh. Dengar dak kau tu? Iyo, Om. Kau tahu ini apo ini? Iyo. Itu. Tusuk gigi bukan? Bukan. Tusuk gigi, yo. Mirip RT kau ni. Iyo. Yang kemarin kena pecat dari RT. Aku di sini nak nyelamat cewek itu. Oh, tidak bisa. Oh, dak pacak dulu, ngelewati kami dulu. Iyo. Kau basing bae. Kamu dak tahu samo aku siapo? Siapa? Ngapo? Kenalin dulu. RT. Bukan RT, aku jadi pangeran sekarang kamu ni. Ya, pengawalnyo sekarang. Kau ni ngapo? Iya, kau ni. Habis sunat awak. Sewet bae tu demen. Bukan, sini aku datang sini minta tolong aku ni. Minta tolong lepaske cewek tu, dak boleh kamu ni berbuat kejahatan cak itu. Sini, oh, iya, pacak. Dengar dulu omongan aku sini. Om ni nak berbuat kejahatan, nak begal, eh. Oh. Bayangke, Om, kalu yang Om ganggu ni, cak mano keluargo Om? Kan kecewa, sakit hati, Om. Sian, Om, dak boleh. Penonton. Oi. Eh? Dengar lah, eh? Pangeran bisa awak. Eh? Eh? Iya, salah pangeran kalu dia ni. Kau dak selamat tinggi kau. Eh? Bisa dak? Aku dak ada ngajak bebala aku. Dak ada ngajak bebala aku. Jangan, jangan. Lemak aja aku. Kau ni pulang Jarot. Lah berapa minggu dah balik-balik ke Tapati kau ni? Ini kembaran kau apa? Bukan. Mana ada kembaran cak ini? Oh, ada cak kembaran aku. Eh, minta tolong aku. Dengan yang itu bae pangeran. Ya, aku bae pangeran. Tidak culik. Ya lah, pangeran. Culik yang itu. Penonton. Oi. Oh, jalan aku. Penonton. Oi. Kenalin dulu. Aku pangeran dari Kerajaan Gending Sriwijaya, Kampung Rambutan, Dusun Tigo. Pangeran BG. Eh, salah. Empat. Kelebihan sikok, mubazir sikok. Iya ni, kau ni jual batu cinde tu, eh. Namanya juga pangeran, oh, kau ni duit lah, lah kaya. Ada, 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 ada. Ada, ada, coba dah tewek. Wah, kau ni. Pokoknyo aku dak galak ni lagi bikin dengan kau. Idak pacak, kamu harus bebasi dio. Dak pacak. Pacak. Kalau kamu dak bebasi dio, kamu melawan dak dengan aku? Belawan aku. Keluarke peso, Bos. Berarti aku yang takut. Nah. Eh? Aku ado pantun untuk kamu berdua ikok. Kasih pantun. Dengar dak kau? Hah? Di pucuk ado awan. Apo? Di bawah ado bumi. Ah. Kalu kamu berdua melawan, adepi kami sini. Ah, kau. Sini kau. Kau. Woi, makin mundur aja nih kita. Situ kita. Aku tadi kan lah minta tolong, aku dak ado ngajak bala, minta baik-baik aku. Eh, oh. Kau ni dak ngelawan berarti pangeran sikok ini. Ah, melaju. Lembek jugo rupanya. Minta tolong. Ya, lepaslah, Om. Kayak mano ini? Lepaslah, Om. Sedih aku nyengok Eh, sudah. RT ni. Kita lawan, kita lawan, langsung sikat. Masih nak melawan kamu dengan aku? Iyo, kita langsung sikat. Ah, kamu ni. Pedang apa teguh? Duo lawan duo, biar fair. Eh, kau ngelawan aku. Agak mundur dikit kau. Nyampak hidung kau. Sini be, putrinya. Masih nak melawan? Masih. Penonton, kita langsung aja, be. Oi, nak mano, oi? Oi. Belari dia. Ongkos, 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 ongkos. Ongkos. Oh, Woi, kau ni pangeran, eh? Iya. Banyak duit kau ni, Bang. Pangeran aku banyak duitnya ini, Putri. Pedang kau bisa cak ini dak? Itu cak Dogyo Fikri. Ah, Dek, nyo kakak, Dek. Eh? Kecil kau ni, oh. Aku bertanya, Dek. Untuk apa? Kau ni omong-omong, minggir dulu. Jalan aja. Ngapa pangeran menyelamatkan aku? Ini apa dia, Dek? Alam, panjang ya, Dek. Pegang. Bahaya barang ni. Adek, Ngapo ya adek di sini dewekan, weh, adek ni? Aku lagi sedih. Sedih ngapo, Dek? Lewatan, Dek, lewatan. Aku lari dari rumah. Ini pangerannyo. Ini pangerannyo. Yang mana cocok kau pangeran, aku jadi pangeran sebenarnya. Bagaimana ini, Pangeran? Bisakah engkau menolong aku? Woi, Dek, kecil lah itu bacanya, Dek. Minjem duit. Oh, minjem duit. Jangan, Dek, belum gajian, Dek. Cak mano ini jadi? Adik balik mano, Adik? Sini lah, di belakang situ, nah. Nah, Dek, hari ini lah dalu, Dek, eh. Kalau pacak, jangan-jangan dewekan lagi tengah hutan ni. Makasih, Pangeran. Kalau pangeran macam ini, bawa balik be putri ini. Adek dak nyingok tadi perjuangan kakak tadi sampai tumpah-tumpah darah situ tadi. Adek ni. Deh. Deh. Dek. Kakak ni caknyo, Dek, ado raso, Dek. Sudah, kita pergi be. Sudah, antar aku be. Balik. Makasih, Pangeran. Eh, angkat putri. Adek, angkat dulu, Dek. Adek rumah. Sudah, jadi aku lo. Rumah adek di mana? Iyo, payo nganter kau, Payo, sudah. Ayo, ke rumah. Langsung temu tonyo, eh.